kampung ini. Ini antara gedung-gedung di kampung. Ada acara lama-lama pulang. Ini cuma 5 orang. 5 orang ini. Anak-anakku ngapain ini? Jadi ikan kan. Saat pengaruh itu Pardi deh. Itu jalan tuh. Pater motor. Bubur ya. Leren deh. Tapi mau Pak, jawabannya kan nggak bilang bau gitu nggak Bang? Kan nggak boleh diimajinasi alim itu nggak boleh, imajin dia. Itu kan main lapis dia. Dia kan main 7 lembar gitu dia. Kain putihnya.
aja. Semalam yang tabrak tapi semalam. Aku jelas-jelas aja. Sore baru enak deh, jam 4 gitu. Sama abang tuh kemarin mana, Bang? Ya sama orang pengennya datang. Mertuanya. CCP. Habis tinggi tuh. Wajah tinggi. Jatuh mereka. Kemarin tidur, nyari aja dia. Nyari tapi semenjak apa itu ya udah enggak. Pagi bangun nyari. Kalau sampai pagi gitu asal pagi bangun nyari. Setiap apa sering dibawa Bang. Pokoknya setiap hari lah, nggak setiap hari lah, setiap apa nanti dibawa kuburan. Tiga itu. Besok nganu juga masuk Bang juga. Mana gua tuh perasaan aja. Ini yang enggak tahu. Ya. Kata dia gini. Kata dia. Kali gua.
dia nggak berpikir bang, suatu saat nanti jumpa orang, biarkan orang dia nanti, tenang aja lah. Orang dari belum kawin aja masih rumah sini pun sombong banget. Sama orang pondok kan nggak kenal loh, kan normal sini. Makanya aku mau nanya orang-orang itu lah. Sekarang ini yang dicari bukan hutan tak goni ke sapung, kucing.